Софрон Данилов Ийэ буор сэһэннэр Советскай Союз Геройа Федор Кузьмич Попов Уочарканан кэпсээн Кыһыҥҥы түүн түлүк хараҥа сири халлааны, тыаны, толоону биир кэлим хара барык оҥордо. Ахсынньы аам-даам тымныыта им-ньим. Сыҥаһалаах диэн кыракый бүтэй алаас ортотугар тоҥ хаарынан бүрүллүбүт балаҕан сыыһа турар. Түүн үөһэ ааспытын да иһин дьиэ кыараҕас оҥоспут түннүктэринэн уот элэҥниир. Таһырдьа буурҕа, көмөн кэбистэрбин диэбиттии, хаары өрө ытыйан балаҕан эркинигэр, түннүгэр саба быраҕаттыыр. Үөлэһинэн бөлөх кыымнар үмүөрүһэн тахсалларын сиргэ таҥнары сабаан түһэрэр. Бу Кууһума оҕонньор балаҕана. Манна кини уолаттарыныын элбэх кэргэн буоланнар ыга симсэн олороллор. Дьиэ иһигэр көмүлүөк оһох күөдүччү оттуллубут уҥа уонна биллэрик ороннорго күөдэл курдук таҥастарга оҕолор сыталлар. Ол эрээри оҕолор да, улахаттар да бу түүн харахтарын симэ иликтэр. Хаҥас орон атаҕар хардаҥ от тэлгэххэ Кууһума ойоҕо Боккуой Һибилигин аҕай оҕолонон баран ынчыктыы сытара иһиллэр. Саҥа төрөөбүт киһи ытаан бэбээрэр, улахан дьоннор турар сирдэрин буолбатах курдук уҥа-хаҥас диэки хаамсаллар, арыт тохтоон үмүөрүһэллэр. Турар сирдэрин булбатах курдук уҥа-хаҥас диэки хаамсаллар, арыт тохтоон үмүөрүһэллэр. Сиэллээх хамыйаҕы туппут аҕамсыйбыт дьахтар быыс иһиттэн тахсыбытыгар бары тохтоон, туран хааллылар. Дьахтар оһоххо сулбу хааман тиийдэ уонна уот диэки хайыһан туран уоһун иһигэр ботугураан саҥа оҕону кытта саллар сааһын тухары сабаҕа тиит саҕа саргы бөҕө дьайыҥнастын, үллэр үйэтин тухары үрдүк тиит саҕа өрөгөй бөҕө үөрдүстүн диэн алгыыр түөрэх хамыйаҕын үс төгүл далбаатаан баран аал уокка ас быраҕар. Кууһумалаах кэргэннэригэр биир саҥа киһи эбиллэр. Кини аата Федор диэн буолар. Кууһума оҕонньор үгүс кэргэннээх, үс үлэни кыайар, туспа ыал буолбут уолаттардаах уонна бэйэтин кэргэнэ эмээхсинэ Боккуойа, улахан кыыһа Маайа, саамай кэнники оһоҕос түгэҕинээҕи оҕото хааман алтахтаан эрэр быыкаа Дьэбдьиэй уонна тоҕустаах уолчаана күнэ-ыйа Федор. Федор ийэтин курдук нарын дьүһүннээх, намыын оҕо, аҕатын курдук тэтэркэй хааннаах, ыраас иэдэстээх, саһарымтыйан көстөр чачархай баттахтаах, аламаҕайдык көрбүт араҕастыҥы харахтаах, кумуччу туттубут чараас уостаах. Убайдара уонна эдьиийэ Маайа «Сүөдээр» диэн ыҥыраллар, оттон ийэлээх аҕата «Тукаам» диэнтэн атыннык эппэттэр. Федор сирэйдиин-харахтыын, быһыылыын-майгылыын хайдах эрэ кыыс оҕоҕо маарынныыра. Бэйэтин тэннээхтэрин да ортотугар киирдэҕинэ соччо чобоорхойбот, сытыырхайбат, ол да буоллар ханнык да көртөн-нартан матан турбат. Тустара, кылыйсара, сырсара, сөтүөлүүрэ, мохсуо бырахсара, мээчиктиирэ. Оҕо оонньуурун барытын оонньуура. Уолаттарыттан эрэ балыс буолан кини мааныланара, уһулуччу таптанара. Кинини ким да үлэлээ диэн күһэйбэт этэ. Дьоно барыта үлэлииллэрин ким да таах олорботун көрөн Федор бэйэтэ илии-атах буолан аҕатыгар ийэтигэр көмөлөһөрө, аҕатын кытта ходуһаҕа үлэлэһэрэ, мас эрбэһэрэ, сохсу туһах иитиһэрэ. Тиэрэ үрэх дириҥ күөллэригэр балыктаһара. Кууһума оҕонньор үлэни дьол диэн ааттыыра. Үлэ буоллун да барыта хайгыыр, барытын хайгыыра. Үлэ туһунан, хоһуун дьон туһунан Федорга сэһэргиирэ. Онон Федор үлэни уонна оонньууну тэҥҥэ таптаабыта. Ийэтэ Боккуой эмээхсин иистэнэ олорон Федорга саха былыргы сэһэннэрин Манчаары Баһылай, Майаҕатта Бэрт Хара, Эр соҕотох Эллэй тустарынан кэпсиирэ. Ити курдук Федор аҕатыттан хоһуун, сүрэхтээх үлэһит, ийэтиттэн аһыныгас, хорсун буоларга үөрэнэрэ. Хорсуҥҥа хоодукка талаһар оҕолуу бардам баҕа санааларын Федор бииргэ оонньуур оҕолоругар да, бэйэтин дьонугар да биллэрбэт этэ. Соҕотоҕун ынах хомуйа бардаҕына Манчаары Баһылай үтүктэн Чоочо баай атыырын үөрэ дии-дии тигиилээн бырдааттар сүөһүлэри эккэ тиһэн илээрэрэ, оттон оҕолору кытта сылдьан бухатыыр дьоннору санаан ылаат, били Ортомноох харахтара сытыырхайан, сырайа сырдаан, тэҥнээхтэрин кытта хапсаналара уонна ньымса баҕайытык халбарыс гына түһэн баран атахха тэбэн кэбиһэрэ. Сайылык оҕолоро күҥҥэ иккитэ-үстэ сөтүөлүүр буолаллара. Онно Федор балык буолан ууну аннынан устан тиийэн, оҕолор такымнарын эмискэ харбаан соһутара. Үгүс оҕолор илиилэринэн, атахтарынан биллиргэччи таһыйан, ууну ыһан күдээритэн харбыыллара, онон өр барбакка сотору сылайар этилэрэ. Оттон Федор ууну ыспакка, тыаһа суох, бытааннык, уҥа-хаҥас илиилэрин күөрэҥнэтэн аргыый аҕай харбыыра. Кини атын оҕолордооҕор уһуннук барара, дэбигис сылайбат буолара. Федор бэйэтин тэҥнээхтэрин тустан охторорун, сырсан куотарын уонна ууга да ордуктук харбыырын хаһан да билин аата билин аата Федор диэн буолар. Сайыҥҥы күн арҕаа диэки санньыйан түспүтэ, сайылык иһэ кии уонна сииктээх күөх от сытынан ыһаарыллыбыта. Чыычаахтар кынаттарын кыптыйдыы туттан баран салгыҥҥа сэмсиэхтээн ылаллара. Сайылык илин баһыгар Баар улахан көҥүскэ кустар суунан ууну чалымныыллара, туртайбыт астаах, сэпсэйбит бытыктаах оҕонньор талахтартан талахха сөрүөстэн тыаһа суох үктэнэн ол кустарга үөмпүтэ. Кини кэнниттэн атах сыгынньах уолчаан оҕонньор үктэммит сиригэр үктэнэн иһэрэ. «Тукаам, эн манна хаал, мин өссө киирэ түһүүм» диэт оҕонньор аргыый аҕай ааһа турбута. Уолчаан икки дулҕа икки ардыгар сытан уста сылдьары сылдьар кустары одууласпыта. Көҕөннөр быһыылаах дии санаабыта Федор. Доруоп саа тыаһа түптэнини түһэрин кытта үөр кус айманан өрө көтөн тахсыбыта. Федор буорах тунаархай буруотун аннынан мөхсө сылдьар икки улахан куһу көрөөт көҥүскэ ыстанан киирбитэ. Атыыр көҕөн аҥар кынатынан ууну таһыйан кытылга тахсыбыта, дулҕалар быыстарынан күөкэйбит моонньу чороҥолообута. Федор бокуойа суох эккирэтэргэ барбыта. Кус хонууга тахсан дайар сүүрэр былаастаан тыаҕа чугаһаан эрдэҕинэ Федор ситэ баттаанынан кынатыттан харбаабыта. Кууһума оҕонньор ханыы куһун кыбынан туран ону көрөөт оҕом атаҕынан быһый буолсу эбээт дии санаан мичээрдээн кэбиспитэ. Киэһээҥҥи аһылык буолбутун кэннэ күн киирбит, туман халыйбыт, сиик окко оҕуруо буолан ыйаммыт. Федор санаата көтөҕүллүбүт, доҕотторугар куһу бултаабыттарын наҕыл-наҕыллык кэпсиир, үгүс тыллаах кэлбит-барбыт омуннаах Бүөккэ Федор наҕыл кэпсээниттэн салҕан «Тустуоҕуҥ, хырсыаҕыҥ!» дии-дии биир сиргэ таба олорбокко оҕолору үүйэ-хаайа тутта. Федор илиитин тардыалаамахтаан ылла. «Ээ, түксү, эмээхси курдук буолан, уурай!» диэт Бүөккэ икки илиитин быластаан Федор иннигэр ойон киирдэ. Оҕолор күлсэн саһыгыраа түстүлэр. Федор эмээхсин дэтэн кыһыйда быһыылаах аргыйаҕа чэ тустан да көрүөх диэтэ. Бүөккэ Федортан икки сыл аҕа. Чороччу улаатан эрэр уол. Сайылыкка кини улахан бөҕөһүнэн биллэр. Ол иһин оҕолор Федор соруммутуттан соһуйдулар. ах баран бөҕөстөрү көрөн турдулар. Дүлүҥҥэ табахтыы олорбут оҕонньоттор сиэс туттан хааман тэпсэҥнэһэн кэллилэр. Сүөдэр, кытаат! Ээ, Бүөккэ аҕа киһи Сүөдэри сиэтэр да топпот ини. Сүөдэр да хайаһар, дэһэн көрөөччүлэр айманнылар. Бүөккэ бокуойа суох Федор моонньун икки илиитинэн ытаччы ытаччалыы ылла, хаҥас атаҕынан халыйталаан көрдө, өр хачымахтастылар, тириттилэр-хоруттулар Федор ыгыллан сирэйэ буспут хаптаҕас курдук буолла. Онуоха эбии улахан дьон тиийэн кэлбиттэриттэн хайдах эрэ кыбыста санаата, тохтоон, тэҥнэһэн уурайыҥ диэн көрөөччүлэртэн ким эрэ саҥа таһаарда. Хайыыбыт диэн Бүөккэ тутуспутунан сылдьан доҕоруттан ыйытта Федор хардарбата. Тутара-хабара кытаатан барбытыттан Бүөккэ уурайа суох уурайыа суох дии санаата. Маҥнай көмүскэнээччи Федор этэ. Аны билигин кини ордук иннинэн кииртэлиир буолла. Бүөккэ чугуруҥнаталаан ылла, Федор Бүөккэни кэннин диэки дьөгдьөрүтэн иһэн көрүөх бэтэрээ өттүгэр бэйэтигэр эпсэри тардан ылла да атахха тэптэ уонна халбарыйан кэбиспитигэр Бүөккэ төкүнүйэ түстэ. «Оо, Сүөдэр маладьыас!» дии-дии оҕолор кинини тула үмүөрүстүлэр. Кууһума оҕонньор киэһэ утуйаары этэрбэһин уста олорон «Сүөдэрбит атаҕынан быһый, илиитигэр эрчимнээх киһи буолсу дуу?» диэн эмээхсинигэр эппитигэр Бокуой Боккой оонньуу кырдьык икки бухатыыр уолланыһыыбыт дии, эһэтин утумнаатаҕа диэн хардарбыта. Оҕолор саҥалара өргө диэри аймаммыта, тоҕус бууттаах кур оҕуһу аҥар илиилэринэн өрө анньар бухатыырдар тустарынан, төҥүлүттэн мүнүгэ диэри күөс бастыҥар сүүрэн тиийэр быһыйдар тустарынан кэпсэтэллэрэ, сорохтор сымыйа, сорохтор кырдьык дэһэллэрэ, ол былыргы дьоннор тустарынан мөккүөр күөдьүйэрэ. Арай Федор мөккүөргэ кыттыбакка аҥардастыы иһиллээн олорор буолара, киниттэн ыйыттахтарына билбэппин диэн быһаарыылааҕы эппэт этэ. Оттон бэйэтэ буоллаҕына дьиэтигэр сыарҕалаах оту кыбынан аҕалар, суон тиити эндэҕэн кэлэр бухатыыр буолуон баҕарара. Оо, үчүгэй да буолуо этэ, ийэм, аҕам үөрүө этилэр. Биир сарсыарда эрдэ балаҕан ыйын бастакы күнүгэр 1931 сыллаахха сүгэ тутуурдаах оҕонньору кытта мас холбуйа кыбыныылаах уолчаан сыҥаһалааҕы туораан илин диэки бара турбуттара. Ити Федор уонна Куума этилэр. Биирдэрэ Сыымахха оскуолаҕа үөрэнэ, атына Өргөлдьөккө колхуоска үлэлии барбыттара. Арыы тыа кэтэҕиттэн күн чаҕылыйа ойон, кинилэр уһун киэҥ суолларын эҕэрдэлиир курдук күндээрэ тыкпыта. Сыҥаһалаахтан оскуола тоҕус биэрэстэ. Федор ардыгар дьиэтиттэн сылдьан, ардыгар оскуола чугаһыгар ыалга олорон үөрэммитэ. Кырдьаҕас аҕата үлэни кыайбат буолбутун кэннэ дьиэ үлэтин үксүн кини үлэлиирэ, мас кэрдэрэ, от тиэйэрэ. Хас да хонукка сиэнэр оту, оттор маһы өрөбүл күн бэлэмнээн кэбиһэрэ. Оҕо сааһыттан үлэҕэ эриллибит буолан Федор бэйэтэ бэйэтин тэҥнээхтэриттэн күүстээх, сылбырҕа буолан улааппыта. Оҕолор Федор барбыт суолун хаарга төһө ыраах ыстаммытынан хардыыта төһө киэҥинэн билэллэрэ суол тоҕойдоругар киэҥ арыттаах ыстаныылар суоллар баар буоллахтарына оо бу Федор барбыт дииллэрэ. Федор хаарга атаҕын тиэрдэр тиэрпэт аргыый аҕайдык дэгэйтэлээн кылыйбыт суолугар оннооҕор үрдүкү кылаас улахан оҕолор бэрт нэһиилэ тиэрдэллэрэ. Оҕолор наардаһан хаарынан сэриилэстэхтэринэ Федор дьэ ис-иһиттэн тартаран оонньуура. Айдаана суох аргыый сыбыдыйан кэлэн утарсааччытын таба таба быраҕан баран мастан маска саһан ойуур быыһыгар элэс гынан хаалара. Дьэ бу оонньууга хайыһардаах буоллаҕына туохха да ситтэрбэккэ Федор көҥүл көтөрө, хайыһарынан ньымсатык хаамара түргэнник сылдьара. Оҕолор үгүс саҥата суох сымнаҕас көрсүө доҕотторун Федору таптыыллара. Ити курдук Федор оскуолаҕа сүрдээх сэмэй уонна эйэҕэс үөрэнээччинэн биллэрэ. Федор бэһис кылааска үөрэнэн баран 1937 сыллаахха 17 саастааҕар үөрэҕиттэн уурайарга тиийбитэ. Кини ол саҕана туруору уҥуохтаах, чороччу улаатан эрэр эт тута илик уолчаан этэ. Дьэ мантан антах Федор холкуос олоҕор актыыбынайдык кыттыыта саҕаланар. Улахан дьону үөрэтии, билбэти биллэрии, хараҕа суоҕу харахтыыр ыарахан үлэни киниэхэ сүктэрбиттэрэ. Аан маҥнай Федор улахан дьон оскуолатын учууталларын бэлэмниир курска үөрэммитэ, онтон дьону үөрэтэргэ туруммута. Кыһамньылаах, толоругас Федор бэйэтиттэн уонна үөрэнээччилэриттэн үгүһү эрэйэр учуутал буолбута. Кини сүүрбэччэттэн тахса үөрэҕэ суох үөрэхтээх суоҕу үөрэхтээх, ааҕар, суруйар оҥорбута. Кини үөрэппит дьоно колхоз салайар үлэлэригэр ытыарыллыбыттара диэн колхозтаахтар кэпсииллэрэ. Ылыммыт үлэтигэр кытаанахтык уонна чиэһинэйдик сыһыаннаһарын бэлиэтээн Федоры учууталлыырын таһынан агитаторынан аныыллара. Федор политическай билиитин үрдэтэргэ бары күүһүн уурар. Агитатор политикалыы билиилээх буолуохтаах диэн Федор саныыра. Биһиги Федор Холбуйатыттан үгүс политическай уонна уус-уран литератураны булбуппут, олор истэригэр таһыгар Федор Попов диэн илии баттааһыннаах партия историятын кылгас курса баара. Кинигэ үгүс сирэйдэрэ харандааһынан бэлиэтэммит, бүк тутуллубут этилэр. Федор кыһыҥҥы киэһэлэргэ лаампа уотугар бүк түһэн олорон партия историятын үөрэтэрэ, мунаарар боппуруостарын оскуола учууталларыттан баран ыйытара. Федор агитационнай үлэтин колхоз производствотыгар сөп түбэһиннэрэн ыытара, кини агитационнай үлэтин бэлиэтэнэр тэтэрээтиттэн бэрт үгүһү билиэххэ сөп. Үүнүү колхознай олох саамай сүрүн тутааҕынан буоларын быһыытынан үүнүүгэ кыһамньыны түмүөххэ, норуоттар икки ардыларынааҕы быһыы-майгы туһунан, үлэҕэ дисциплина туһунан, үөрэҕэ суоҕу үөрэхтиир, Саха сирин сайыннарар үлэ туһунан агитациялар диэн бастардаах бэлиэтэниллэр, ол тэтэрээккэ бааллар. Бу барыта Федор үтүө, кэрэ үлэтин уонна ылыммыт сорудаҕын толорууга кыһамньытын туоһулуур. Түннүк сабыытын быыһынан ый тыган киирэн, киэҥ хос күлүгүрэн көстөр эркиннэрин сырдатар. Үрүҥ бакыаты өрө туппут эмээхсин ойууламмыт хартыынатыгар чаҕылыҥныыр. Тордоҕурбут таастаах кыра лаампа кыһыл таҥас сабыылаах остуолга имик-самык умайар. Федор быыбардааччылар испииһэктэрин оҥорон бүтэрдэ. Көһүйбүт илиитин токуҥнатта, тарбахтарын сараадытта. «Хайа бүтэрдиҥ дуу?» диэн учаастак комиссиятын председателэ Захаров Бүөтүр суруйа олорон ыйытта. «Бүтэрдим». «Федор, сарсыҥҥы мунньахха быыбар балаһыанньатын туһунан эн кэпсээ. Өрүү хайдах мин эрэ араатардаан тахсыамый? Эс, бэйэҥ оҥор, мунньахха тыл этэн көрбөтөх киһибин. Оттон агитатордыыргар бэсиэдэ оҥорор буолбаккын дуо, ол курдук кэпсээ, эйигин ордук астыныахтара. Федордаах хойутаан хааланнар онуоха эбии сылаарҕааннар, дьиэлэригэр барбакка холхуос кулуубугар хоннулар. Лаампаларын уотун саба үрэн баран тэллэҕэ суох дар маска соннорун саптан саҥата суох сыттылар. Сарсын киэһэ туох диэн тыл этиэмий? Быыбардааччылар өйдөрүгэр-санааларыгар тиийэр гына саҥарбыт киһи. Трибунаҕа таҕыстахпына сатанар дии, дьулаан буолсу, бука үгүс киһи мустуо, дии саныы сытан Федор устунан утуйан барда. Федор быыбар күнэ буолуор диэри үгүс дьону кытта кэпсэттэ, ити кылгас кэм устатыгар саҥата суох бэйэтэ саҥаланна, наҕыл бэйэтэ түргэтээтэ, үлэ ыгыма, тиэтэлэ сүрдээх, эппиэтэ да улахан. 1939 сыл ахсынньы 24 күнэ Федор Поповка умнуллубат улахан үөрүүлээх күнүнэн буолбута. Бу күн кини аан маҥнай быыбарга кыттар чиэстэммитэ уонна быыбардыыр комиссияҕа секретарынан үлэлээн киниэхэ сүктэриллибит итэҕэли толорбута. Октябрь холкуос кулуубун киэҥ саалата плакаттарынан, лозуннарынан, хартыыналарынан киэргэтиллибит. Федор уонна Петр Захаров бүлүтүөннэри, бакыаттары сааһылыыллар, комиссиятын чилиэннэрэ харандааһы уһуктууллар, чэрэниилэни оҥороллор. Петр бүлүтүөннэри өрө тутан ааҕа олорон, «Чэ, оҕолор, бэйэбит аан маҥнай куоластаан кэбиһиэҕиҥ» диэтэ. «Чэйиҥ, саамай сөп» дэһэннэр комиссия чилиэннэрэ айдаара түстүлэр. Федор биир бүлүтүөнү ылан хоско киирдэ, онно кини өр олорбохтоото. «Федор, кэл доҕор, өр да толкуйдуугун» диэн ким эрэ кинини ыҥырда. Бэчээттээх, сургуустаах кыһыл кырааскалаах үрдүк ууруна таһыгар доҕотторо мустан кинини кэтэһэн турар этилэр. Бастаа эн куоластаа, бастаан эн куоластаа диэн Петр Федорга сыҕарыйан биэрдэ. Федор кытарбыт, тириппит сирэйин былаатынан соттуммахтаан баран, бүллүтүөннээх кэмбиэрин ылан, эргим-ургум көрдө уонна саҥата суох уурунаҕа түһэрэн кэбистэ. Доҕотторо маҥнайгы куоластааһыҥҥынан эҕэрдэлиибит дии-диилэр эйэҕэстик саннын таптайан ыллылар. Федор килбиктик мичээрдээн баран тэйэ хааман биэрдэ. 18 сааһын Хабыыс саҥа туолбут эдэркээн Федор Попов Советскай Союз гражданинын быһыытынан гражданскай иэһин аан бастаан ити курдук толорбута. Федор бэйэтин доҕотторунуун сүрдээх эйэлээхтик, көрдөөхтүк сылдьан үөрэммитэ, үлэлээбитэ. Киһи кыһалҕатыгар турунар, кыаммакка көмөлөһөр, киһини таптыыр сырдык чувстволар Федорга кыра оҕо сааһыттан иитиллибиттэрэ. Тукаам, бар дьон олоҕунан олор, киһини таптаа, ытыктаа диэн Федорга аҕата оҕонньор биирдэ эрэ сүбэлээбэтэҕэ. Биирдэ эрэ сүбэлээбэтэҕэ. Федор төрөппүттэрэ ыалларын дьукаахтарын кытта эйэлээхтик хардарыта көмөлөһөн, ким эмэ өллөҕүнэ, аһыылаахтары кытта аһынсан, оҕо төрөөтөҕүнэ төрөппүттэрин кытта үөрсэн олорбуттара. Федоры кытта бииргэ оонньообут, үөрэммит, үлэлээбит Кини истиҥ доҕоро билигин иккис баатара толорута суох орто оскуолатын ити оскуола билигин Герой Федор Попов аатынан ааттаммыта. Учуутала Петр Захаров Федор доҕордуу майгытын туһунан бу курдук сэһэргиир. Күһүн этэ, кыраһа хаар түһэн кыыдамныыра, сытыы күүстээх тыал киһи этин сааһынан курдары охсон сирилиирэ. Биһиги Федор Поповтуун Майаҕа байыаннай учуокка сылдьан баран, биир Ыҥыыр атынан дьиэбитигэр төннөн испиппит, кини үксүн сатыы хаамара, ат түргэн хаамыытын кытта тэҥҥэ холкутук барсара. Мин тымныйан ыалдьан өрүү акка олорон иһэрим, төбөм туох да наһаа ыалдьара, икки чабырҕайым чабырҕаччы анньара, сэбиргэҕим тыынарбын мэһэйдиирэ, ытыстарым умайара, ону ыҥыыр хоҥсуоччутугар тутан сөрүүкэтэн ыларым. Халлаан хараҥаран барбыта, хаардаах тымныы тыал өссө күүһүрбүтэ, от-мас сиргэ сыстан ылыах курдук хаптайан олороро. «Сүөдээр, тулуйбатым ээ» диэтим мин ыксаан. Кини бастаан иһэн эргиллэн «Ыала суох, халыҥ сис, арай ол өтөххө баран тохтуох» диэтэ. Мин сөбүлэнним. Биэс түннүктээх түҥкэтэх балаҕаҥҥа киирдибит, дьолбутугар оһох бүтүн эбит, хаптаһыннар, адарайдар бааллар да, уот оттунуохпутун сүгэбит суох буолан биэрдэ. Таһырдьаттан от киллэрэ сылдьан Федор Баһымньыны булан, онон Хаптаһыннары, хадарайдары хайыта тоһута сынньан мас-мастаан барчалаан кэбистэ. Сотору көмүлүөккэ уот күлүбүрүү умайда. Федор от тэллэхтээх ороммуттан миигин көтөҕөн аҕалан холумтаҥҥа олордон атахпар хам сыстыбыт саппыкыбын уһулу тарта уонна эйэҕэс баҕайытык атаххын итит диэтэ. Өр итиннибит, тоҥмутум ааһан барда. Федор атын аһатан киирэн баран оту көбүтэн ороммун оҥордо уонна илдьэн эмиэ оннубар сытыарда. Бэйэтин сонунан миигин үллүйэн кэбистэ. Кини ыарыыҥ хайаста, арыый да буоллуҥ дуо диэн субу-субу ыйытара. Хаста да ыарым чэпчээбит этэ. Тыал сэллээбит, эмиэ биһиги айаммытыгар туруммуппут. Федор ойоҕолуу хааман ыҥыырын иҥэһэтиттэн тутуһан иһэн «Бүөтүөр, дьэ мөлтөх байыас буолууһугун доҕоор» диэн унаарытан баран мин диэки ымаххынан кэбиспитэ. Федор миэхэ көмөлөспүтүгэр кини эйэҕэс сылаас сыһыаннааһыытыгар махтанар тылы мин онно булан эппэтэҕим. Иккис нүөмэрдээх хонуу биригээдэтигэр биригэдьиир суох буолбута. Ол биригээдэҕэ үлэҕэ үөрүйэхтээх үлэ-хамнас Үлэ хас ымпыгын-чымпыгын барытын билбит кырдьаҕастар даҕаны уонна үлэни кыайа-хотуох сытыы-хотуу уолаттар даҕаны бааллара. Ол гынан баран колхуостаахтар тоҕо эрэ соччо биллибэт-көстүбэт үгүстүк саҥарбат Федорга санааларын уурбуттара. Федор сэмээр сылдьан үгүһү оҥорор, ылыммытын хайаан да толорор, толорон араҕар буолан бу бииргэ үлэлиир дьоннорун бэйэтигэр умсугуппута. Федор колхуос мунньаҕар маҥнай аккаастанан көрбүтэ. Сүөдээр, дьэ, санаабытын эйиэхэ ууран олоробут, эйигиттэн атын киһи суох диэн кырдьаҕастар кини этиитин ылымматахтара. Сүөдээр ылын, Сүөдээр дии дииллэр уолаттар, кыргыттар кинини ойоҕоско анньыалаабыттара. Холкуос мунньаҕыттан киэһэ дьиэлээн иһэн Федор саҥа үлэтин туһунан толкуйдаабыта. Хайыах баҕайыный, ыарахан буолуо эбээт, сатаан үлэни тэрийиэм дуо, үлэлээ да үлэлиирдии үлэлиэххэ, суох да суох. Сарсыҥҥытыгар Федор биригээдэ малын туттар сэбин тутуһан үлэтин былаанын кытта билсиспитэ. Көлөтүн, дьонун суол-суол үлэҕэ хайыталыыра, кини тугу оҥоруохтааҕын үллэрэр, ханнык үлэни хаһан да хаһан бүтэрэр болдьоҕун бысыһар туһунан биригээдэтин дьонун кытта кэпсэппитэ. Өр олорбуттара. Үлэҕэ баар күчүмэҕэйдэр олор туоратыллыахтаахтарын тустарынан сиһилии дьүүллэспиттэрэ. Федор саҥа эбээнэм саҕаланна дии санаан кэбиспитэ. Федор биригээдэтигэр үлэлээбит колхуостаах Лука оҕонньор бэйэтин биригэдьиирин туһунан биһиэхэ бу курдук кэпсээбитэ. Федор кими эмэ күргүйдээбитэ, кимиэхэ эмэ дохсуннаабыта диэн суоҕа, сытыары сымнаҕас майгылаах киһи этэ. Ол гынан баран бэйэтин биэрэр сорудаҕын биригээдэтин дьонугар ылыннаран, толорторон тэйэр үгэстээҕэ. Доҕоор, эн маны оҥордоххуна сатаныыһы. Бу суһал суолталаах үлэ кэллэ, дьэ хайыыбыт, эн ылыннаҕыҥ дии диэн ылыннарыылаахтык сорудах биэрэрэ. Кини майгыта бэрдинэн, киһини кытта сатаан ыпсарыылаахтык кэпсэтиитинэн аккаастанар да киһи киһини сөбүлэһиннэрэрэ. Биэрбит үлэтин өрүү бэрэбиэркэлиир идэлээҕэ. Хайастын доҕоор диэн кэлэр буолара. Онон биһиги бэйэбит биригээдэбитигэр иирсээнэ-айдаана суох, эйэлээхтик тапсан үлэлээбиппит. Үрдүк тииттэр, адаарыспыт мутуктардаах харыйалар барчаланан охтоллор. «Сэрэниҥ, мас барды!» диэн хатан хаһыылар иһиллэллэр. Маһы кэрдэр сүгэ тыаһа чабыргыыр, эрбии лыҥкыныыр, буор бурҕаҥныыр. Бу Федор Поповтаах биригээдэнэн халыҥ сиһи хайа солоон, Майаҕа барар айан суолун оҥороллор. Үлэ күүстээхтик барар, ырыа-тойук дуораһыйар, уот куйаас күн сырылаччытыгар оройуон кииниттэн Майаттан кэлэр суолунан тураҕас аттаах киһи аа-дьуо хаамтаран дьалкыҥнатан иһэр. «Доҕоттоор, тохтооҥ, оройуонтан киһибит кэллэ» диэн көрдөөх-нардаах үгүс сытыы тыллаах Петр Варламов харса суох үлэлээн туманныы турар дьонугар үөгүлээтэ. «Кэлиҥ, кэлиҥ!» диэн ким эрэ ойуур түгэҕиттэн доҕотторун ыҥыран хаһыытаабыта ой дуораана буолан охсулунна. Эрбии, сүгэ, баһамньы тутуурдаах толуу эр дьоннор муһуннулар, торҕо киэпкэлэринэн, бороҥ былааттарынан, көлөһүннээх малаҕар сирэйдэрин соттумахтаатылар. Күлүү-элэк айдаан күөдьүйдэ, оройуонтан тахсыбыт киһи атын сыгынньахтаан баран тиийэн кэллэ. «Хайа кэпсиэ, оройуоҥҥа туох хонум баарый? Патефоҥҥун атыыластыҥ дуо? Ыллатан истиэҕиҥ» Хомуур үлэтигэр өйүүҥҥүттэн турунар үһүбүт дуо? Лааппыга саҥа табаар тахсыбыт, саҥарыахха түгэн биэрбэккэ уон киһи уон аҥы ыйытан истилэр, киһилэрэ кинилэр ыйытыыларын соччо аахайбата. Сиэбиттэн хаһыаты ылан тэниччи тарда-тарда дүлүҥҥэ олорон кэбистэ. Бу киһи даҕаны дьоһумсуйдаҕа сүрүн, Баатын тылын эппэлээсийлээппит дуу? Бэйи аргыый кынчыатта, өһүргэннэ дии, уордайан кэллэҕэй, дэһэн уолаттар күлүү-сала, күлэ-сала хаадьылыы турдулар. Эй, тохтооҥ, кэлбит киһи кырдьык кыыһырбыт курдук күргүйдүүр былаастаах улаханнык эттэ. Сэрии буолбут. Нохолоор, сэрии. Ханна? Туох да? Сэрии да, дэһэннэр бары соһуйан хааллылар. Айдаан ах бара түстэ. Ымайбыт уостар ыпсылыннылар, күлбүт харахтар дьээбэлээх уоттара умулуннулар, иэдэстэр эттэрэ күүрэн таҕыстылар. Ким кими кытта сэриилэһэр? Үчүгэйдик кэпсээрэ. диэн саҥата суох турбут Федор киһитин тоҥолоҕуттан тарта. Бэҕэһээ сарсыарда ньиэмэс сэриилэр биһиги кыраныыссабытын туораабыттар, куораттарбытын буомбалаабыттар. Молотов бэҕэһээ радионан тыл эппит: «Бу, Кыым аналлаах нүөмэрин аҕаллым. Гитлер иирдэҕэ дии, ыты көрүҥ эрэ, көрдөөбүттэрин биэриэхпит диэн кытаанах кырыктаах саҥалар иһилиннилэр. Федор хаһыаты ылан куолаһын улам-улам үрдэтэн, күүһүрдэн ааҕан барда. Им-дьим, уу-чуумпу ортотугар Молотов тыллара Федор уоһуттан тахсаннар сүрэххэ-быарга, эккэ-хааҥҥа сытыытык киирдилэр. Норуоду ыҥырар, бар дьону охсуһууга күүрдэр уордаах тыллар Федор сүрэҕин үүйэ туттулар, куолаһа титирэстээн ылла. Биһиги дьыалабыт кырдьыктаах, өстөөх үлтү сынньыллыа, кыайыы биһиэнэ буолуо, диэн истэн олорооччулар хатылаан эттилэр. Атыыр тириитэ сайылык көмүс ньээкэ түөһүгэр төкөнүтэн сылаас сымнаҕас ньууругар сылаанньытан үөскэппит, ииппит эдэр ыччаттарын бүгүн сэриигэ атаарар. Ийэ дойду иһин, көҥүл иһин. Барааччылар ат үрдүттэн хаалааччылар кытта бырастыылаһаллар, эмээхситтэр киһи көрбөтүнэн кистээн былааттарын уһугунан харахтарын уутун соттоллор. Убайдар миигин илдьэ барыҥ диэн быыкаа биэстээх уолчаан сайыһан илиитин даллаҥнатар. Федор Попов ыҥыр хоҥсуоччутуттан тутуһан туран бииргэ оонньообут, бииргэ үлэлээбит доҕорун Петр Варламовы кытта бырастыылаһар. Сүөдээр, Дьоммун көрөр-истэр буолаар диэн Петр кэһиэҕирбит куолаһынан аргыый этэр. Эргийэн кэл, дьоллоохтук сырыт диэн Федор охсуһууга барар доҕорун алгыыр. Бар дьоммут быраһаайдарыҥ, этэҥҥэ олоруҥ, кыайан-хотон эргийэн кэлиҥ дэһэннэр барааччылар уонна атаарааччылар хардарыта хаһыытаһаллар. Тиэргэҥҥэ бөлүөхсэн турар дьон илиилэрин далбаатыы хаалаллар. Федор сайылыгы быһа түһэн соҕуруу сыыры өрө дабайан эрэр аттаахтары өр батыһыннара көрөн көрөн уонна эһиги суолгутунан мин да барарым буолуо диэн иһигэр саныы хаалла. Сэрии Федор олоҕор тосту уларыйыыны таһаарда. Кини от да охсор буоллун, мас да кэрдэр буоллун, дьиэтигэр да олордун, санаата сэриигэ курдаттыы таттарар. Бары күүһү өстөөҕү кыайарга, барыны бары фронт наадатыгар диэн лозуннар оттуур отууларга, дьиэлэр ааннарын чанчыктарыгар саайыллыбыттар. Тоһоҕону саайар өтүйэ, мас кэрдэр сүгэ, от охсор хотуур, сэрии, сэрии диэн киниэхэ этэн дарбыйар курдуктар. Кинини кытта бииргэ үлэлиир колхуостаах табаарыстара, кини көрсөр дьонноро барылара сэрии туһунан сураһаллара. Бу кэм эппиэттээҕин, кытаанаҕын уонна күчүмэҕэйин Федор дьэҥкэтик өйдөөбүтэ. Кини бэйэтиттэн уонна киниэхэ бас бэринэр биригээдэтин дьонуттан көрдөбүлү үрдэппитэ. Икки-үс киһи оннугар биир киһи үлэлиир бириэмэтэ кэллэ диэн кини дьонноругар өйдөтөн этэр буолара. Федор ийэтэ Боккуой Кырдьаҕас буолан колхуоска олус оннук үгүстүк үлэлээбэккэ олорбут эмээхсин сарсыарда эрдэ туран колхуос үлэтигэр тахсар буолла. Эмээхсин ферма сүөһүтүн төрүөхтэрин көрөр-харайар эбээһинэһи сүктэ, ньирэйдэри сууйар-сотор, кинилэри аһылыктарын бэлэмниир, турар сирдэрин ыраастыыр. Федор балта кыра дьэбдьиэй ыллыахтары кытта сырсан ууратан ходуһаҕа кыраабыллаах хаамта. Ийээ, үлэҥ түбүгэ бэрт, Кырдьаҕас киһи кыаныаҥ суоҕа, чэпчэки соҕус бэйэҕэр сөптөөх үлэни үлэлээтэххинэ хайдах буолуой диэн Федор биирдэ ийэтигэр эппитин Боккуой эмээхсин «Тыый, тукаам, үлэ буолла да барыта ыарахан эбээт, уонна мин таптыыр үлэм буоллаҕа дии, быар куустан олорооччу суох буолла буолбат дуо? Били оҕонньорбут бокуонньук баара буоллар кини да билигин илиитин иминэн муҥха таҥан, илим баайан, колхуоһугар көмөлөһүө этэ» диэн саба саҥаран кэбиспитэ. Федор аҕата Кууһума оҕонньор сэрии иннигэр ыам ыйыгар 1941 сыллаахха өлөөхтөөбүтэ. Ол кэнниттэн дьиэтигэр толору баһылыгынан Федор буолбута. Кини көрүүтүгэр ийэтэ уонна балта хаалтара. Кинилэр бу үс кэргэн бэйэ-бэйэлэрин таптаан, ытыктаһан, сүбэлэһэн эйэлээхтик үлэлии-хамсыы олорбуттара. Федор дьиэтигэр утуйарыгар эрэ кэлэрэ. Күнү быһа үлэлээн, оҥорон, дьаһайан тахсара. Бириэмэ букатын тиийбэт буолан, Федорга хайдах эрэ үлэ өрүү кыайтарбат курдуга. Бииртэн биир кэлэн үтэн-анньан иһэрэ, Федор олору кытта сырсарыгар буолан сынньана да түһэр бокуойа суоҕа. Хойутаан тахсар, олус эрдэ киирэн хаалар күнү кырыыра. Оо, хаарыаны биир бэйэм биэс буолларбын дии санаан ылара. Биригэдьиирдиирин таһынан Федорга нэһилиэк холкуос быстах да буоллар эппиэттээх үгүс сорудахтарын биэрэллэрэ. Мунньахтарга, кэпсэтиилэргэ, сүбэлэһиилэргэ ыҥыраллара. Биһиги Федор кинигэлэрин быыстарыттан үгүс быстах суруктары булаттаабыппыт. Заем боломуочунайа Т. Попов Ф.К. бүгүн сарсын түүннэри күнүстэр сылдьан заем үбүн хомуйан өйүүн сарсыарда бүтэр. Табаарыс Попов Ф.К. бу ый 13 күнүгэр нассовет сессията буолар, онно хойутаабакка бары үлэҕэр доколотнойдаах кэлэриҥ эбэһээтэлинэй. Федор Кузьмич, киэҥ ыҥырыылаах актыып буолар, сарсыарда 10 чааска баар буол. Федор Кузьмич, Колхоз правлениетыгар эн отчуотуҥ истиллэр. Бу балар Федор сэрии кэминээҕи үгүс үлэтин биһиэхэ ырылыччы көрдөрөллөр. Армияҕа барыам, эһиил хайаан да ыҥырылларым буолуо диэн Федор ийэтигэр этэрэ. Арахсыы ыарахан күнүгэр эмээхсини бэлэмниирэ. Армияҕа барар саастаах колхоз эдэр уолаттара оскуола дьиэҕэ киэһэ аайы мустан сэрии туһунан, армия олоҕун туһунан кэпсэтэр буолбуттара. Сэрии сэбин үөрэтэллэрэ, нууччалыы саҥарарга истэргэ үөрэнэллэрэ, ону учууталлар ыйан, салайан ыыталлара. Онно Федор кэлэн саҥата суох истэн олорор буолара көтүппэккэ өрүү сылдьара. Бэйэтин истиҥ санааларын, эдэр сааһын иэйиилэрин, үтүө баҕаларын сэмэй буолан кимиэхэ да эппэккэ сүрэҕэр иҥэрэн, үгүс саҥата суох үлэлээн, дьаһайан Федор Попов сэриилээх, айдааннаах үгүс кытаанахтардаах кыһыны атаарбыта. Бэс ыйа сибилигин аҕай күүстээх ардах ыаҕастаах уунан суккуйан ааста. Киирэн эрэр сайыҥҥы күн сырдык сардаҥалара сэмэйдик көрдүлэр. Дохсун ардахтан этиҥ ньиргийэриттэн симиттэн турбут айылҕа эмиэ тиллэн чэлгийэ түстэ. Сайылык иһэ ойуур сүүһүнэн араас куоластаах чыычаах ырыатынан туолла. Ардах кэнниттэн күн көрөрө кыыс мичээрдиирин курдук кэрэ да буолар. Федор күнүс үлэлээн баран ардахтан куотан дьиэтигэр кэлбитэ. Кинилэр киэһэ аһылыктарын аһаан баран утуйаары ороннорун оҥостон эрдэхтэринэ таһырдьаттан үрдүк уҥуохтаах хара бараан киһи көтөн түстэ. «Дорооболорун, Федор Попов манна баар дуо?» диэн хайдах эрэ кытаанахтык быһыта баттаан ыйытта. Федор сыттыгын көбүтэ-көбүтэ балачча өр киирбит киһини одуулаан турда уонна кэмниэ кэнэҕэс аа-дьуо «Мин» диэтэ. Таһыттан киирбит киһи Федорга сулбу хааман тиийэн түөрт муннуктаах кыра саһархай кумааҕыны уунна. Военкомат бэбиэскэтэ. Армияҕа бараҕын. Өйүүн, бэс ыйын хүрбэтүөк күнүгэр. Майаҕа баар буол, диэтэ. Федор Федор инники кэлэр дьылҕатын ыйбыт кыракый кумааҕыны эргитэн ааҕан көрдө уонна анараа киһиэхэ көнтөрүктүк кэҕис гынан баран сөп диэтэ. Сарсынын сарсыарда Федор дьоно ийэтэ, убайдара, саҥастара, балта кинини тэрийэр түбүгэр түстүлэр. Федор бэйэтэ алаастарын, өтөхтөрүн тиһэх төгүл көрүтэлии барбыта. Сайылыгын илин өттүгэр сибэкки быыһыгар тиэрэ түһэн, халлаанынан устар былыттары бытыннары көрө сыппыта. Күөх оту үргээн ылан сирэйин соттуммахтаабыта. Дьэ итинник сарсын барабын. Манна бу кырдалга кини оҕо сылдьан ойуоккалыы оонньуура, күөлэһийэрэ, ол көстөр күөх тыаҕа моҕотойдору эккирэтиһэрэ, ити мэндээрэ сытар көлүйэҕэ сөтүөлээн буккуллара. Мантан кини харсын барар. Федор кыстыгар Сыҥаһалаахха, Ырыалга, Өргөлдьөккө сылдьыталаабыта. Кини дойдутун хас тиитин, хатыҥын, хас сэргэтин, балаҕанын өйүгэр кытаанахтык хатаары, оннооҕор сайылык ортотугар үрдүк томторго иэҕиллэн турар кубаҕай муҥур тиити бэлиэтии көрөн кэбиспитэ. Урут сэҥээрэн аахайан көрбөтөҕө, барыта бүгүн хайдах эрэ олус кэрэ, ис-иһиттэн үчүгэй, киниэхэ сүрдээх чугас буолбут курдук этилэр. Федор колхозтаахтары бэйэтин биригээдэтин дьонун кытта бырастыыласпыта. Биригээдэтин дьыалатын убайыгар Бүөтүргэ туттарбыта. Бэс ыйын 24 күнэ, 1942 сыл. Сайыҥҥы күн сырал куйааһынан сыдьаайбыта. Бүгүн дьон бары эрдэ турбуттара. Атыыр тириити сайылыкка ботуоҥкалары сүкпүт эр дьоннор, чороччу улаатан эрэр сытыы сирэйдээх уолаттар уонна кинилэри атаарааччы дьахталлар оҕолор, эмээхситтэр, оҕонньоттор мунньустубуттара. Федор Дьураа ойуулаах хара сиидэс ырбаахылаах, хара түрүкүө бинсээктээх, саҥа саары этэрбэстээх этэ. Күн орто буолуута арахсаннар мүнүүтэ ыган кэлбитэ, барааччылар төрөппүттэрин, дьоннорун, доҕотторун кытта саҥата суох итиитик бырастыылаһаллара, хаалааччылар айманаллара. Федор долгуйбут быһыыта таһыттан омос көрдөххө биллибэт этэ, арай сирэйэ ордук кытарбыта, саһархай намыын харахтарыгар урут биллибэт кыымнар күөдүйбүттэрэ, кини ис сүрэҕин долгуйуутун туоһулуура. Федор убайдарын, саҥастарын, дьоннорун кытта илии тутуһан бырастыыласпыта. «Дьоллоохтук олоруҥ, ийэбэр көмөлөһүҥ, оттон мин эргиллэн кэлиэм буоллаҕа дии» диэбитэ. Онтон ийэтигэр тиийбитэ. Боккуой эмээхсин хараҕыттан уу-хаар баһан, бастыҥалыы бааммыт былаатын сэҥийэтин аннынааҕы түмүгүн туппахтыы-туппахтыы уолун утары көрөн турбута. Онтон чугаһаан кэлэн Федор соно быччыстыбытын көннөрө-көннөрө «Оҕоккоом, тукаам, туох, туохтаар» диэн баран бөтөн хаалан тугу да кыайан эбии саҥарбатаҕа, иэдэһинэн хараҕын уута субуруйан түспүттэрэ. Федор ийэтин илиитин тутан туран «Кэбис ийээ, ытаама, кэлиэм буоллаҕа дии, кэлиэм ээ» диэбитэ уонна холус баҕайытык эргиллэн хонноҕун анныгар хара суппуунун кыбынан баран баран эрэр доҕотторун эккирэппитэ. Тэлиэгэни ситэн тиийэн кинини Майаҕа диэри атаара барсан иһэр балтын Дьэбдьиэйи кытта сэргэ олорон кэбиспитэ. Федор тыа саҕатыгар тиийэн баран эргиллэн көрбүтэ. Хара сиидэ сырбаахылаах ийэтэ былаатынан хараҕын уутун сотто-сотто балаҕанын айаҕар турара. Быраһаай, үөскээбит алааһым, дьиэм, сайылыгым, быраһаай, дьоннорум, доҕотторум, быраһаай, ийэм эрэйдээх. Федор балта Дьэбдьиэй бу курдук кэпсээбитэ. Биһиги сайылыктан барыта биэһуонча киһи аттаммыппыт, сорохтор ыҥыыр аттаах, сорохтор тэлиэгэҕэ олорбут этилэр. Биһиги тэлиэгэбитигэр алтыа этибит. Мин убайбын Сүөдэри кытта сэргэ олорон испитим. Ол иһэн убайым миэхэ хайдах олоруохтаахпытын, туохха ордук кыһанары, тугу ордук кичэйэри сүбэлээбитэ. Ийэҕин эрэйгэ-буруйга тиэрдээйэҕин, мэлдьи көмөлөһөр, санаарҕаатаҕына аралдьытар буол диэбитэ. Ол күнү уонна түүнү быһа айаннаан, халлаан сырдыы илигинэ Майаҕа тиийбиппит. Сарсыарда буолуор диэри икки чаас кэриҥэ нуктуу түстүбүт. Туран аһаан баран оскуолаҕа комиссияҕа көрдөрө бардылар. Мин батыһан тиийэн олбуор таһыгар тахсалларын кэтэһэн турдум. Киһи элбэҕэ сүрдээх, киирэллэр-тахсаллар. Сотору буолаат убайым төннөн таҕыста. Мин утары сүүрэн тиийдим, онуоха эттэ: «Хоммут сирбэр бэбиэскэбин хаалларбыппын, ону аҕал эрэ». Мин сүүрэн баран аҕалан биэрдим. Кини эмиэ киирэн хаалла. Мин буоллахпына олбуор муннугар күлүккэ көһүтэн турдум. Өр, өр да өр буолла. Утуктаан дуу, сылайан дуу бүк түһэн олбуорга сыстан турдахпына барар буоллум. Бүгүн барабын диэт киһи илиитэ санныбыттан тайанна, эргиллэн көрбүтүм убайым турар эбит. Мин туох да диэхпин булбатым. Бииргэ тиһэх аһылыкпытын аһыы дьоммутугар бардыбыт. Дьоннор бары барар буоллубут диэн кэллилэр. Арахсар кэм кэлэн истэ. Мин убайбар үгүһү истиҥ санааларбын этиэх буолтум да хайдах эрэ кыайан саҥарбат буолан хааллым. Ол иһин тугу да этимээри гынным диэн ыксаан кыра лоскуй кумааҕылан, боростуой харандааһынан тиэтэл үлүгэринэн сурук суруйан бараммын убайым суумкатын иһигэр ис ырбааҕытын сиэҕигэр суулаан уган кэбистим. Бириэмэни туох тутуо баарай, арахсыы тиийэн кэллэ, убайым миигиттэн суумкатын ылла уонна уун-утары сирэйбин батары көрөн турда, онтон өрө тыынан кэбистэ. Дьэ итинник диэтэ, массыынаҕа баран миэстэ булунан олорорун кытта массыына мотуора үлэлээбитинэн барда. Мин оннубар туран хааллым, убайым «Дьэбдьиэй!» диэн хаһытаабытыгар сүүрэн тиийэммин уунан илиитин кытаанахтык ыга туттум. Кини эмиэ мин илиибин илибирэтэ-илибирэтэ ыксары баҕайытык тутта. «Дьоллоохтук олоруҥ, ийэҕин харыстаа, үөрэн кытаат, үөрэн, үөрэхтээх киһи буолан ийэҕин иитиэҥ, мин хайаан да кэлиэм» Быраһаай диирин кытары массыына хоҥнон барда. Маҥнай аргыый барыытыгар мин убайым илиитин туппутунан сырсан лэглэриһэн иһэн «Кэлээр, быраһаай, кэлээр» диэн хаһыытаатым. Массыына түргэтээбитигэр илиибин мүччү тутан хаалан хааллым. Убайым киэпкэтин устан уҥа илиитинэн далбаатыы-далбаатыы «Быраһаай, Дьэбдьиэй» диэн хаһыытаата. Массыына сүүрэ турда. Кэнниттэн суол буора өрө күүдээрийэн таҕыста. Майа сыырын өрө сүүрэн массыына тыа иһигэр киирэн сүтэн хаалта. Мин өргө диэри суолу одуулаан турбутум. Дьокуускай куорат от ыйын маҥнайгы күнүгэр военкомакка баанньыкка сылдьан баран киэһэлик мэҥэлэр эшелоннара Октябрьскай уулуссанан бириистэҥҥэ баран испиттэрэ. Тротуардарынан ааһан иһээччилэр тохтоон батыһа көрөн хаалаллара. Дьоллоохтук сылдьыҥ, кыайан-хотон кэлиҥ диэн хаһыытаһа-хаһыытаһа кыргыттар илиилэринэн далбаатыыллара. Федор Дьокуускайга бэрт аҕыйахтык киирэ сылдьыбыта. Ол эрээри бу билигин тиһэх төгүл ааһан иһэн санаатыгар уулусса икки өттүнэн кэккэлэһэ турар дьиэлэри, хааман Хааман иһэр уулуссатын бэрт үчүгэйдик билэр, манна кини үөскээбитин курдуга. Куорат бу үс хонук иһигэр киниэхэ сүрдээх кэрэтик көстүбүтэ. Даркылаахха тиийэн пропагандист борокуокка олорбуттар, олорбуттара, борокуот тиһэх хаһыыта дуораһыйбыта. Аргыый аҕай сыыгыныы-сыыгыныы биэрэктэн тэйэн борокуот үөскэ киирэн барбыта. Федордаах бары палубаҕа тахсан турбуттара. Ким да тугу да саҥарбакка эрэ куораты биэрэк дьонун өрө дьэндэйэн тахсыбыт электричество станциятын бары иҥсэлээхтик одууласпыттара. Борокуот түргэтээбитэ, куорат улам ырааттар ыраатан, күөх тунаарга сүтэн хаалбыта, арай халлааҥҥа буруо уонна күдэн омооно көстөр этэ. Лена өрүһү өрө өксөйөн, үөр долгуннары модун күөнүнэн тоҕу солоон, борокуот соҕуруу диэки дьулуруйан испитэ. Федор палуба үрдүгэр саҥата суох туран, киэһэрбит күн сарыалыттан Улуу Лена өрүс үөһэ дьирбини дьирибинии толбоннура оонньуурун, күөх биэрэктэри, үрдүк хайалары, кумах кытыллары одуулаһа, биһирии турбута. Айаннаан иһэн Федордаах күнүһүн үөрэнэллэрэ, киэһэ сынньалаҥ кэмнэригэр арыт тула мустан олорон сэһэргэһэллэрэ. Ким хайдах сылдьыбытын, ким тугу үлэлээбитин дойдутугар туох дьоно хаалбытын, инники олохторугар туох буолуохтааҕын барытын ырытыһаллара. Арыт мунчаара түстэхтэринэ санааларын аралдьытан олоҥхоһуттору олоҥхолотоллоро, үҥкүүһүттэри үҥкүүлэтэн да көрөллөрө уонна ыллаан эҥээритэллэрэ. Айаннарын бэһис хонугар Федор соҕотоҕун каютаҕа киирэн утуйар оронугар олорон эрэн ботуоҥкатын хаһыспыта, тугу эрэ көрдөөбүтэ. Уларытынар ис таҥаһын быыһыттан бүк тутуллубут кумааҕы сиргэ элээрэн түспүтэ. Федор туох кумааҕыта бу эбитэ буолла дии санаан баран ылан тэниччи туппута сурук этэ. Тапталлаах убайым Федор этэҥҥэ сылдьан өстөөҕү кыайан-хотон эргийэн кэлэргэр олус баҕара хаалабын. Эн кэлиэххэ диэри ийэм биһикки үчүгэйдик дьоллоохтук олоруохпут. Мин үөрэниэм, ийэм үлэлиэ, убайыам, эргийэн кэлээр, эн балтыҥ Дуня. Федор ити лоскуй кумааҕыны илиитигэр туппутунан өр баҕайы саҥата суох умса көрөн олорбута, хараҕын иннигэр балта арахсарыгар долгуйан, уу-хаар баспыт хараҕынан одуулаан турара, ийэтэ балаҕанын ааныгар туран хаалбыта субу баар курдук көстүбүтэ. «Кэлиэм, хайаан да кэлиэм ийээ» диэн эппитин саныы түспүтэ уонна ыраас кумааҕы харандаас ылан сурук суруйан барбыта. Дьэбдьиэй Эн суруккун аахтым, эн ити курдук өйдүүр буоллаххына саамай хайҕаллаах суол буолуохтаах. Эн эппитин курдук эргийэн кэлэр кыах баар буоллаҕына кэлиэм, оттон эһиги мин кэлиэхпэр диэри дьоллоохтук олорун. Ийэм тылын истэр буол, ийэҕин харыстаа. Өлүөхүмэ куоратыгар тиийэн эрэбит. Убайыҥ Федор от ыйын 9 күнэ 1942 сыл. Оо, киэҥин уһунун эбитин Лена эбэбит, бардар бараммат. Федордаах айаннаабыттара ыраатта, ол тухары өрүс урсунун кытыллары одуулаһалларыттан салгыах быһыылара суоҕа, хата хас хонон турдахтарын ахсын ордук кэрэ, күндү буолан иһэргэ дылыта бу Лена эбэ күөх кытылыгар тахсан сүүрүөхтэрин, көтүөхтэрин баҕарталаан ылаллара, уонунан ааҕыллар дэриэбинэлэри ааспыттара. Мухтуйа, Витим, өссө сэттэ километр уонна Быраһаай, Саха сирэ. Эмиэ палубаҕа тахсан Иркутскай уобалас быысаһар бэлиэтин дьураалаах остуолбаны сүтүөр диэри одуулаабыттара. Онтон эмиэ дэриэбинэлэр, дэриэбинэлэр, кытылга сылдьар үөр барааннар бааһыналар, син биир кинилэр үөскээбит дойдуларын курдук үчүгэй, чэлгийэр симэхтээх дойдулар. Ол эрээри сүрэх тоҕо эрэ, тоҕо эрэ кэннилэрин диэки эриэн дьураалаах остуолбаларын анараа өттүгэр талаһара, үөскээбит өтөх, көмүлүөк оһох сылааһа, сайылык кырдала, төрөппүттэр тылынан этиллибэт күндүлэрэ, кэрэлэрэ сүрэх курдук дириҥник охсуллан испитэ. От ыйын 15 күнүгэр Киренскэй куоракка тиийэллэр, онтон эмиэ айан, айан. Лена улам кыараан, синньээн барар, икки өттүнэн сыҥаһалыы үүммүт суорба таас эркиннэнэр. Усть-Кут. Федордаах халлаан сырдыыта тиийэн борокуоттан параадынан икки мэндиэмэннээх вокзал дьиэ олбуоругар тахсыбыттара, онно кинилэри саҥа тус-туһунан роталарга, взводтарга хайыталаабыттара. Ол кэнниттэн сыыр үрдүгэр буор суол үрдүгэр тахсан аһаары оҥостон эрдэхтэринэ массыыналар кэлбиттэрэ. «Олоруҥ!» диэн хамаанда сатараабыта. Аһылыктарын бары суумкаларыгар мүччү-хаччы хаалаан массыыналарга сырсан тиийбиттэрэ. Үрдүк хайалар быардарынан эриллэн, туртайан сытар суол устун элбэх автомассыыналар субуруһан сыыйылла турбуттара. Ол киэһэ Заярскайга тиийбиттэрэ, онно хоммуттара. Сарсын сарсыардатыгар эмиэ борокуокка олорбуттара. Ангара, бу буоллаҕа аатырбыт ангараалара, көнө Нэлэгэр Биэрэ күп-күөх халлаан өҥүнүү ыраас уу. Оо, ол эрээри Лена эбэ нэлэһийэн манна тэҥнээх буолуо дуо? От ыйын 20 күнүгэр 21 күнүгэр айаннарыгар бастакы улахан куоракка Иркутскайга тиийэллэр. Федор айанын былаһын тухары санаата дойдутуттан, дьонуттан арахпат этэ. Улам ырааттаҕын ахсын ити санаа кини сүрэҕэр, этигэр-хааныгар өссө дириҥник иҥэн испитэ. Иркутскайтан ыла тимир суолунан айаннаабыттара. Пуойас хара тордох буруота субуллан, иннин диэки тимир ыллык устун эрчимнээхтик айаннаан арҕаа дьулуруйбута. Ангара Иркутскай көстүбэт буолтарын кэннэ олоро түһэн Федор дьонугар «Эһигиттэн улам-улам ыраатан иһэбин, дьиэбиттэн 300 көһү кэллим, 300 көс» диэн суруйбута. Эмиэ айан. Баржа оннугар вагон, оттон тула Лена, Ангара долгуннарын оннугар Илин Сибиир хонуу куйаара нэлэһийэр. Арҕаа баран истэҕин ахсын сэрии амырыына улам-улам биллэн барбыта. Сотору Федор көһөрүллүбүт дьоннору, фашистар баһылыктааһыннарыгар түбэһэ сылдьыбыт уҥуох-тирии буолбут оҕолору, дьахталлары көрүтэлээбитэ. Ити барыта кини өйүгэр сүппэккэ хатанан испитэ. Фашистар диэн кыыллар дуу, дьоннор дуу, ити туохтарый, киһиттэн атын хааннаах диэн санаталаан ылбыта. Ол иһин Федор дьонугар суруйбута: «Дьэ, билигин бэйэҕит да истэргит курдук өстөөхтөр хаһааҥҥытааҕар да алдьатыылаахтык уонна харса суохтук киирэллэр. Дойду улахан кутталга олорор, онон бэйэ дойдутугар тиийиэм диэн ким да быһаарыммат суола буолар. Эһиги мин туспунан куруук санаамаҥ, мин эрэ буолбатах, бу алдьархайдаах сэриигэ мөлүйүөнүнэн ааҕыллар араас бэйэлээх дьоннор бараллар даҕаны, өлөллөр даҕаны. Онон мин даҕаны туох оҥорууга төрөөбүппүнүй да, ол ону толоруом. Ити истиҥ сүрэхтэн тахсар тыллар Федор чиккэ тыйыс санаатын туоһулууллар. Дойду улахан кутталга олорор кэмигэр саа тутан дойду көҥүлүн көмүскэһэ барартан атын суол киниэхэ суох. От ыйын маҥнайгы күнүттэн балаҕан ыйын 26 күнүгэр диэри Саха сириттэн иккис Баатара нэһилиэгэ атыыр тириитэ сайылыктан Урал биир улахан куоратыгар тиийэ уһун айан бүтэр. Федордааҕы үөрэммит куоратыттан түөрт көстөөх Вершет диэн лааҕырга таһаараллар. Онно кинилэр буор дьиэ тутуутугар үлэлииллэр, өрөбүллэргэ холкуостарга тахсан көмөлөһөллөр. Сэтинньи 28 күнүгэр Каянова диэн станцияҕа байыаннай үөрэххэ ыыталлар. Федор бары кыһамньытын, өйүн-санаатын байыаннай дьыаланы баһылыырга уурар. Эдэр киһи армия олоҕун билэр, үөрэнэ сылдьан кини дьонноругар суруйар. Манна кэлэн баран санаатахха, дойдум кэрэ, үчүгэй да эбит. Бу усулуобуйаҕа сорох кытаанах бу усулуобуйа сорох кытаанахтардаах, дьэ эһиги миигин олус күүтүмэҥ, сэрии уурайдаҕына эрэ дойдубар тиийиэм диэн. Федор хас суругун ахсын бэйэтин дьонун олохторун эрэ муҥурдаммакка, куруутун колхуостаахтар, дьон-сэргэ хайдах олороллорун, хайдах кыстаан эрэллэрин туһунан суруйарга көрдөһөрө. Ахсынньы маҥнайгы күнүгэр 1942 сыл Федор үөрэнэ сылдьан сэбиргэҕинэн астаран ыалдьан госпитальга киирэр. Госпитальга түөрт аҥаар ый сытар. Ол кэнниттэн бэс ыйын 29 күнүгэр диэри сынньалаҥҥа турар батальоҥҥа сылдьар, онтон чааска тахсарыгар суруйар. Бу туох үлүгэрдээх ыарыыта ыарыыга ыалдьан өр сытар буоллаҕай диэн эһиги баҕар мунчаарыаххыт. Доруобуйам урукку чөлүгэр түстэ. Хайа от бурдук төһө үүнэн эрэр, дьон-сэргэ хайдах кыстаатылар, дойдум туһунан сонуну истиэхпин олус баҕарабын. Дуня, быйыл кылааскын бүтэрдиҥ дуо? Дьэ кытаат, үөрэн, мин тиийэрбэр үөрэхтээх киһи буолан тоһуйар. Сынньалаҥҥа турар батальонтан тахсан Свердловскай уобаласка Камышлов куорат чугаһыгар Алайскай лааҕырга автоматнай взводка үөрэнэр. 1943 сыл атырдьах ыйын аҕыс күнүгэр күнүс 12 чаас 30 мүнүүтэҕэ сынньабыл бириэмэтигэр дьонугар суруйар. Автоматнай ротаҕа ый үс хонукка үөрэнним, дьэ билигин фроҥҥа барар буоллум, барыта саҥа таҥаһы таҥыннардылар. Бу 15 чыыһыла иһинэн барар буоллубут быһыылаах, онон дьэ тиийиэх буолбут сири көрөн, онтон ортоххо дойдум сирэйин көрөр санаалаахпын. Эргийэн тиийиэххэ диэри быраһаайдарыҥ, үчүгэйдик олоруҥ. Бу Федор тиһэх суруга. Мантан кэнники сурук суох. Аҕыйах хоноот кинилэр фроҥҥа аттаналлар. Атырдьах ыйын бүтүүтэ Украина. Федордаах фроҥҥа чугаһаан испиттэрэ. Итинтэн арҕаа хас километр бардахтарын ахсын алдьархайдаах сэрии амырыын тыына ордук биллэн испитэ. Хас чаас ахсын Федор иннигэр саҥаттан саҥа хартыыналар арыллыбыттара. Бу хаһааҥҥыта эрэ холкуос элбэх дьиэлээх-уоттаах дэриэбинэтэ. Бу уулусса устун эдэр уолаттар кыргыттара хоннох-хоннохторуттан ылсан баран ырыа ыллаан эҥээритэ-эҥээритэ күүлэйдииллэрэ эбитэ буолуо. Бу хонуу устун кыра оҕолор сырса, күөлэһийэ оонньууллара эбитэ буолуо. Оттон билигин Көрүөххэ ынырыктаҕыныы, суостаах аймалҕан туоһута буолан хара хоруо буолбут турбалар хороһон тураллара. Дьиэ таһыгар олордуллубут мастар түөрүллэн хагдарыйан сыталлар. Киһи сөмүйэтинэн тэһэ баттыыр күөх кырса суох барыта хара буорунан күлүнэн саба тибиллибит. Оттон олохтоохтор ханна тиийбиттэрэ буолуой? Чуумпу, биир да тыынар тыыннаах биллибэт. Федор итини көрдөр эрэ санаатыгар хайдах эрэ төрөөбүт дойдута охсуллар буоллаҕа. Сайылыга алааһа. Арай кини төрөөбүт алааһа сайылыга бу курдук хара буорунан тибилиннин. Ийэтэ, балта дьонноро кулут буоллуннар. Оо, суох, ол кэриэтин. Үөрэммит сирдэриттэн хоҥнубуттарын кэннэ онус хонугар. Хассыада Федордаах вагонтан түһэн сатыы барбыттара. Күн ортотун саҕана артиллерия ньиргиэрэ иһиллибитэ, фронт илэ-бааччы бу тиийэн кэлбитэ. «Бэлэмнэниҥ!» диэн команда траншеялары, окуопалары саба сүүрбүтэ. Аны чаас аҥарынан атаака саҕаланар. Бу Федор сэриигэ аан бастаан киириитэ этэ. Кини аттыгар табаарыһа эдэркээн, кини саастаах казах уола олорбута. Бу уолу байыаннай үөрэххэ үөрэнэ сылдьан кини табаарыстаспыта. Үтүө киһи. Кинилэри армия эрэйдээх олоҕо быстыспат гына ситимнээбитэ. Сынньалаҥнарыгар бииргэ утуйаллара, бииргэ чэй иһэллэрэ. Казах уола нууччалыы аанньа билбэт буолан олуонатык саҥарара, ол эрээри онтуката мэһэйдээбэт этэ. Илиитинэн сирэйин эҥин араастаан тутта-тутта Федорга элбэҕи кэпсиирэ. Федор кинини истэ-истэ мичээрдии-мичээрдии ээх эрэ диирэ. Дьэ бу билигин кинилэр автоматтарын бэрэбиэркэлэнэн, ботуоҥкаларын сүгэн баран хайалара даҕаны саҥата суох олорбуттара. Кэпсэтиэхтэрин баҕарбат этилэр, буолаары турар сэриини даҕаны санаабакка кыһаналлара, өйдөрүгэр дойдулара, дьонноро көстөрө. Атаакаҕа! Федор табаарыһыныын сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбиспиттэрэ иккиэн сүрдээхтик долгуйбут этилэр. Байыастар окуопаттан тахсан испиттэрэ. Федордаах хапсабар туран эмиэ үөһэ тахсыбыттара, эмискэччи үлүгэр өстөөхтөр кутаа уотунан куппуттара. Буулдьа ардаҕын быыһынан кыра-кыратык сүүрэ-сүүрэ кинилэр иннилэрин диэки баран испиттэрэ. Федор маҥнай саа, пулемет, артиллерия тыаһын өйдөөн истибэт курдук этэ. Иннигэр да туох баарын өйдөөн көрбөтө. Арай түөһүгэр сүрэҕэ битигириирэ иһиллэр курдуга. Федор үрдүнэн ойоҕоһунан буулдьалар ыйылаан ааһаллара. Иннигэр Кэннигэр миинэлэр сири көҥү түһэн кэҥсик сыттаах хара буорунан тибэллэрэ. Миинэ снаряд оскуолкалара иһиирбитинэн сырдьыгынаабытынан кинини тула көтөллөрө. Федор автоматтаах илиитэ титирэстээн ылла. Куттанаары гынным дуу диэх курдук санаан иһэн кини диэки мичээрдээбит сержаны көрөн холкутуйа түстэ. Онтон эмискэ Кинилэри үрдүлэринэн салгына, салгыны хайа салаан арҕаа диэки кыһыл араҕас уоттар субуруҥнастылар, снарядтар улуйталаан аастылар, ити биһиэннэр ыталлар, Катюша үлэлиир дии санаата Федор буомбанан тоҕо соломмут томтор кэтэҕинэн сыыллан иһэн, уҥуоргу саҕахха уот халлааны кыһыл тылынан кууспахтаата, өһөх хара буруо үллэҥнээтэ, Федор ону көрөөт фашистар сөпкүтүн ыллыгыт дии диэтэ, снаряд миинэ күргүөмэ сэллиирин кытта иннигит диэки диэн хаһыы унаарыйда, кыһыл армеецтар хойдон үксээн иннилэрин диэки сүүрдүлэр. Федор казах доҕорун багдаҕар көхсүн кэнниттэн автоматын өрө туппутунан иннин диэки ыстаҥалаан истэ. Өр буолбата, доҕорун көхсө көстүбэт буолан хаалла. Атын үгүс көҕүстэр элэҥнэһэллэр, хайдаҕый, ханна бардаҕай диэн сүүрэн иһэн уҥа диэки хайыспыт арай доҕору умса түһэн сытар эбит. Федор сүрэҕэ хамсыы түстэ, этин сааһынан тымныы салгын охсуллан ааста. Тиийэн эргилиннэри тарпытыгар киһитэ хараҕын аргыый аспыта, уоһа ибигириирэ, түөһүгэр хаан өтөн тахсан синиэлигэр харааран көстөрө. Федор уолугун арыйан биэрдэҕинэ киһитэ олоро биэрдэ да бэрт нэһиилэ «Аббабар!» диэт, арҕаа диэки уҥа илиитин күөрэтэн ыйан кэбиһээт нукус гынан хаалла. Федор сымыһаҕын быһа ытыран иннин диэки ыстанан кэбистэ, тэйэн иһэн эргиллэн көрбүтэ доҕорун таһыгар кыһыл кириэстээх суумкалаах киһи сөһүргэстээн олорор этэ. Буулдьаны, буомбаны, миинэни умнан, өстөөхтөрү эрэ санаан Федор арҕаа диэки сүүрэ турбута. Ити Федор аан бастаан кыргыһыыга киириитэ, бастакы бойобуой сүрэхтэниитэ этэ. Итинтэн ыла кини бойобуой олоҕо саҕаламмыта. 1993 сыл алтынньы-сэтинньи ыйдар советскай сэриилэр охсууларыттан чугуйан иһэннэр, немецтэр биһиги сэриилэрбит иннилэрин диэки барыыларын Днепергэ хайаан даҕаны тохтоторго санаммыттара. Хас томтор, хас аппа, хас үрэх ахсын бөҕөргөтүнүүлэри тутуталаабыттара. Немецтэр хас Уллуҥах устата сиртэн кытаахтаһа сатаабыттара. Оттон биһиги сэриилэрбит өстөөх утарылаһыытын уотунан, тимиринэн самнаран, араас бөҕөргөтүнүүлэри модун күүһүнэн үлтү солоон, иннилэрин диэки тохтоло суох баран испиттэрэ. Алтынньы икки күнүгэр 1993 сыл Генерал-майор Баринов дивизията Днепр хаҥас өттүгэр баар Любеч диэн Черниговскай уобалас дэриэбинэтиттэн өстөөҕү үүрэн, кэнниттэн тирэх баттаһан арҕаа диэки эккирэппитэ. Ол дивизияҕа Федор Попов баара. Федордаах иннилэригэр украинецтар, белорустар, нууччалар ырыаларыгар ыпсарыллан ылламмыт, тойуктарыгар хоһуллубут улуу Днепр эбэ киэҥ түөһэ мэндээрэн көстүбүтэ. Днепр Днепр диэн сибигинэһэн байыастар кэккэлэрин саба сүүрбүтэ, кинилэр бары өрө тыына түспүттэрэ. Федордаах роталара нөҥүө биэрэктэн көстөр сиргэ тиийэллэрин кытта ньимийэн сыппыт өстөөх уҥа биэрэктэн эмискэччи үлүгэр кутаа уотунан уһуурбута. Буускалар, минометтар, пулеметтар, автоматтар, бинтиэпкэлэр тыһыынчанан айахтара хаҥас биэрэги туһулаан ыстаал самыырынан тибиирдибиттэрэ. Өстөөх мессершмиттэрэ, юнкерстара халлаан уорҕатынан халаахтаабыттара снарядтар, миинэлэр, буомбалар буору кумаҕы көҥүтэ көтөн хара күүдэнинэн күдэнинэн ытыйан байыастар сирэйдэригэр типпиттэрэ. Советскай буойуннар сымыһахтарын быһа ытыран кырылас кумах устун өрүс диэки сыылан испиттэрэ. Туоруохха, хайаан да туоруохха диэн биир кытаанах санаа кинилэргэ баара. Соторутааҕыта аҕай чуумпутук долгуннуран дьиримнии, Дьирибинии турбут өрүс биэрэгин тас өттүгэр төлү мөҥөн тахсыах курдук дьалкылдьыйа түллэҥнии түспүтэ. Түүн буолбута. Сэрии сэллиэхтээҕэр өссө ордук күүһүрэн, сэтэрэн испитэ. Снаряд, буомба кутаа уотуттан ракеталар, прожектордар сандаарыыларыттан хонуу, өрүс уута уонна биэрэк барыта күндээрэн олороро. Туоруохтааҕар буолуох өрүс кытыытыгар тиийэр да кыах суох этэ. Өрүс диэки ыстанан киирбит хас да байыас өстөөх булдьатыттан охтубуттара. Байыастар окуопа хастан уҥа биэрэги уордаах харахтарынан кэриччи көрүтэлээн ытыалаһа сыппыттара. Бөрсүөгү даҕаны кэннинэн чугуйбакка хайаан даҕаны уҥа биэрэккэ туоруурга диэн бирикээс бэриллибитэ. Бу кэмҥэ инники кэккэттэн синньигэс үрдүк уҥуохтаах байыас ыстанан туран өрүс кытыытыгар сүүрэн тиийэн биэрэги өрө харбыы сытар долгун үллэр түөһүгэр көтөхтөрө түспүтэ, кинини өрүс баараҕай баппаҕайдарынан кууһан ылан үөһүн диэки эҕэрийэн кэбиспитэ. Ол байыас кааскалаах төбөтө уонна автоматын гранаталарын өрө ууммут уҥа илиитэ хаан эмэ көстөн ааһара. Бу кимий диэтэххэ, саха уола Федор Попов этэ. Кини далааһыннаахтык харбаан уҥа биэрэк диэки дьулуспута, хаҥас биэрэктэн байыастар өрүһү туораан эрэр хоодуот геройтан өстөөх хараҕын аралдьытаары харса суох уоту аспыттара. Хаҥас биэрэктэн тыһыынчанан харах өрүскэ сүтэ-сүтэ көстөр хара точкаҕа хатаммыта. Байыастар ньиргиэр ортотугар «Кытаат! Кытаат!» диэн истэригэр да тастарыгар да саҥараллара. Хара точка долгун быыһыгар тимирэн сүтэн хааллаҕына кинилэр ыксыыллара, күөрэйэн көстөн кэллэҕинэ өрө тыына түһэллэрэ. Өрүһү туораан иһэр Федор Поповтан кыайыы тутаахтааҕын курдук буолбута. Уҥа биэрэк адьаһын чугас хаалбыта. Күһүҥҥү уу тымныы тыына Федор хас тымырынан этигэр-хааныгар тарҕаммыта. Ууну оборбут таҥаһа ыарахан бачыыҥката кинини аллара тардара. Балаһа долгуннар түллэн кэлэн саба баттыах курдук кини үрдүгэр түһэллэрэ. Оо, тахсыбыт киһи чугаһаатым ээ, оо, тахсыбыт киһи диэн соҕотох санаа кини өйүгэр баара. Өссө биирдэ далайыы, өссө биирдэ далайыы уонна Федор кумахха сыыллан тахсыбыта. Кини сөрүүн салгыны өрүсүһэн түөһүн муҥунан үстэ-түөртэ эҕирийэн ылбахтаабыта, онтон сыырга сүүрэн тиийэн өрө хатаастан үөһэ аттыбыта. Немецтэр айдаан ортотугар буолан кинини өйдөөн көрбөтөхтөрө. Федор бөлөх отторунан хаххаланан, сииктээх сири тоҥолоҕунан тобулута тирэнэн, хаҥас биэрэк диэки уоту аһа сытар траншеяларга сыылбыта. Траншеяларга чугаһаан иһэн кааскалаах немецтэр төбөлөрө ньыкырыҥнаһалларын көрбүтэ уонна немецтии саҥаны истибитэ. Сидьиҥнэргэ дьэ чугаһаатым эбээт, мэйиҥ диэх курдук санаан иһэн траншеялар истэрин диэки автоматынан субуруппута. Онтон немецтэр ким ытыалыырын өйдүөн көрүөхтэрин иннинэ хаҥас илиитигэр тайанан өндөйөн ылбыта да, траншея модьоҕотун нөҥүө өттүн туһаайан утуу-субу үс төгүл гранаталары быраҕаттаабыта. Бүтэҥи тыастар доргуйалларын аҕай кытта хара күдэн. өрө будулуйан тахсыбыта. Ынырык хаһыылар иһиллибиттэрэ көрдөөбүккүтүн ыллыгыт ини диэн санаа Федор өйүгэр охсуллан ааспыта. Кини илиитэ-атаҕа ордук эрчимнэммиккэ, күүһүгэр күүс эбиллибиккэ дылы буолбута. Сүүрэн тиийэн гранаталар тоҕута тэппит траншеяларын иһигэр күдэн ортотугар ыстанан кэбиспитэ, туох эрэ сымнаҕас баайга үктэнэ түспүтэ. Өйдөөн көрбүтэ ньиэмэстэр өлүктэрин үрдүгэр турар эбит. Траншея соҕуруу уһугар мээнэ ытыалыы-ытыалыы сырса сылдьар ньиэмэстэр барыгылдьыһалларын хоту ньохчос гынан баран автоматынан тибиирдэн ылбыта. Ол туран хараҕын кырыытынан көрдөҕүнэ, ойоҕоһугар бэстилиэттээх илии элэҥнииргэ дылы гынна Федор эргиллэ биэрдэ да илин илии аннынан тосхойон автоматын тардан кэбистэ. Ньиэмэс илиитин быластаабытынан тиэрэ баран эрэрэ. Хантан кэлбит эбитэ буолла аттыгар сыгынньах төбөлөөх ньиэмэс баар буола түспүтэ. Федор көрүөх бэтэрээ өттүнэн автоматын прикладынан төбөтүн сиигинэн сырбатта. Ити барыта чыпчылыах бэтэрээ өттүгэр буолбута. Тыас-уус эмискэ ах барда. Сүрэҕи-быары ыга баттыах ыарахан чуумпу таҥнары сабардаан түспүтэ. Бу кыргыс хонуутугар, охсуһуу ортотугар соһуччу кэлэн ааһар ынырык чуумпу. Федор ыыс-буруо дьайҕарбытын кэннэ өйдөөн көрбүтэ траншея иһигэр таһыгар өлбүт бааһырбыт немецтэр сылбахтана сыталлара. Федор немецкэй пулемет уонна хас да дисканы ылан траншеяттан үөһэ тахсан көрбүтэ биһиги чаастарбыт өрүһү туораан эрэллэрэ. Федор мичээрдээн баран сирэйигэр саба түспүт көлөһүнүн гимнастеркатын сиэҕинэн соттон кэбиспитэ. Киэҥ Днепр толбонноох ньуурун көрөн ыраас салгынынан тыынан санаата чэпчиргэ ылы гыммыта. Ити бириэмэҕэ кини киниттэн уолуйан куоппут немецтэр өй ылан Днепр биэрэгин диэки өрүһү туораан эрэр биһиги чаастарбытын тоһуйа киирэн эрэллэрэ. Немец офицера сыгынньах бэстилиэтинэн салгыны туора-маары дайбаан чугуруҥнаһар саллааттары хамаандалыыра, немецтэр биэрэк хааһыгар тиийэн кэлэллэр эрэ биһиги чаастарбытыгар туоруур кыаҕы биэрбэттэрин Федор дьэҥкэтик өйдөөбүтэ. Кини өстөөҕү тохтоторго сүүһүнэн немеһи утары соҕотоҕун кыргыһарга быһаарыммыта. Федор снаряд көҥү түспүт оҥхойугар сыылан тиийэн пулеметунан кимэн киирэн иһэр немецтэр диэки туһулаан баран күүтэн сыппыта. Түөһүгэр сүрэҕэ тэбиэлиирэ иэдэһэ хайдах эрэ итийбэхтээн ылара. Немецтэр бэйэ-бэйэлэриттэн тэйэ кэккэлэһэн түргэн хаамыынан чугаһаан испиттэрэ. Улам чугаһаан 100 метр кэллилэр. Федор сөп буолла чэ дии санаат арыы хойуу сирдэрин туһулаан пулемет уотун аспыта. Ыстаал айахтан сындыыс уоттар субуругнаспыттара хас да ньиэмэс охтон түспүтэ, өстөөх кэккэтэ сиргэ хаптайбыта. Онтон эмиэ ойон тура-тура сирэйэ хараҕа суох иннилэрин диэки киирэн испиттэрэ. Федор сымыһаҕын быһа ытыран быыстала суох ыстаал ардаҕынан тибиирдэ сыппыта. Ньиэмэстэр инники кимиилэрин тохтоппуттара. Ньиэмэстэр сытан эрэ Федор утары кутаа уоту аспыттара. Федор таһыгар миинэлэр түһэн дэлбэритэ ыстаммыттара, оскуолкалар, буулдьалар кинини кини үрдүнэн быыстала суох улуйан ааһаллара. Ити кэмҥэ Федор кэннигэр модун ураа ньиргийбитэ хайдах курдук үөрүүнү кини дьоно, кини ротата бу тахсан кэлбиттэрэ. Немецтэр төттөрү чугуйбуттара. Өр буолбатаҕа туораан тахсыбыт рота бөҕөргөтүнүөн иннинэ миномет уотунан саптаран немецтэр иккис улахан бөлөхтөрө атаакаҕа киирбиттэрэ. Фашистар хаптайа-хаптайа иннилэрин диэки дьүккүспүттэрэ. Федор дискаттан дисканы солбуйан кимэн киирэн иһэр өстөөхтөрү пулеметтаан дьигиһиппитэ. Пулеметун умнаһа итийэн илиитин сиир буолбута. Сэрии суостаах тыаһа хойуннар хойдоон кыргыс хонуута өрө ньиргийэ олорбута. Сир киэҥ иэнэ муустаах ууну испит аттыы титирэстээн ылар курдуга. Суох. Немецтэр биһиги уоппутун тулуйбатахтара, үгүс саллааттарын өлүктэрин кыргыһыы хонуутугар быраҕан эмиэ төттөрү чугуйбуттара. Сарсына буолан күһүҥҥү күн күдэн буруо буолбут халлааҥҥа күөрэйэн тахсыбыта, ити күн ньиэмэстэр биир да чааска тохтообокко ахсаан өттүнэн быдан баайар күүстэринэн биһиги чааспытын өрүс уҥа биэрэгиттэн төттөрү кыйдаары бииртэн биир атааканы быыстала суох оҥорбуттара. Федор пулеметунан ытыалыы сытан ойоҕоһун диэки эргиллэн көрбүтэ ньиэмэстэр улахан бөлөхтөрө кини ротатын кэтэх өттүгэр эргийэ баран эрэллэрэ. Рота төгүрүллэр кутталга киирбитин Федор өйдүү биэрбитэ. Аҕыйах мүнүүтэ хойутаатар эрэ биһиги подразделениебыт икки уот икки ардыгар баар буолуон сөп этэ. Федор автоматын пулеметун илдьэ хотоол сиринэн снаряд миинэ көҥүтү көппүт аҥхайдарынан хаххаланан ньиэмэстэри күөйэн, кинилэр ойоҕос өттүлэригэр сыыллан тиийэн снаряд этиҥ түспүтүн курдук үлтү барчалаан ааспыт маһын суон төрдүнэн пулеметун уоһун быктаран кыраҕы харахтарынан одуулуу чуор кулгаахтарынан иһиллии сыппыта. Утаакы буолбатаҕа, немецтэр томтор кэнниттэн үөр бөрөлөр курдук үллэҥнэһэн тахсан кэлбиттэрэ. Кинилэр биллибэккэ эрэ биһиги чааспыт кэтэҕэр киирэн саба түһэргэ сананан дьулуурдаахтык иннилэрин диэки баран испиттэрэ. Билигин кыргыһыы кинилэр тустарыгар кыайыылаахтык түмүктэнэригэр бөҕөтүк эрэммиттэрэ. Аны кэлэн кинилэри ким тохтотуой, ол өрүс хааһыгар тиийдэллэр эрэ. Федор тыынар Быын сүрэҕим тэбиэлиирин истиэхтэрэ диэбиттии ньимийэн сыппыта. Немецтэр кинини көрбөккө ааһа түһэллэрин кытта кэннилэриттэн пулемет уотун аспыта. Чугаһа да бэрт буолан, хойуулара да бэрт буолан немецтэр кэккэлэрэ сиҥнэ түспүтэ. Ордубуттара төкүрүктээһиҥҥэ түбэстибит диэн уолуйан кэннилэрин диэки бас баттах сырсыбыттара. Немецтэр бары атаакалара кыайыылаахтык төттөрү охсуллубуттара. Алтынньы үс күнүн киэһэтигэр биһиги чаастарбыт кыайыылаах ыстыктарыгар босхолонуу үөрүүтүн илдьэ кыһыл знамяларын күөрэччи көтөҕөн советскай ийэ дойдуну сидьиҥнэртэн ыраастыы арҕаа диэки ааһа турбуттара. Ол арҕаа барар полкалар маҥнайгы кэккэлэрин кытта бииргэ саха норуотун уола хорсун саллаат Федор Попов барсыбыта. Арҕаа, арҕаа. Ити кыргыһыыга саха ньургун уола Федор Попов холобура суох хорсун быһыытын туһунан командование бу курдук суруйбута. Попов Федор Кузьмич товарищ Попов өлөртөн куттаммакка аан бастаан ууга ыстанан киирбитэ уонна Днепр өрүс уҥа биэригэр харбаан тахсыбыта, өстөөх траншеятыгар ыстанан киирбит автоматынан ытыалаан уон уонна илиинэн хапсыһыыга өстөөх 23 саллаатын уонна офицерын өлөрбүтэ. Өстөөх ручной пулеметун былдьаан ылбыта. Табаарыс Попов бэйэтин ротата өрүһү туораан эрэрин көрөн хардары атааканы оҥорор өстөөх пехотатыгар холоруктуу уоту аспыта. Онтон бэйэтин ротатыгар уҥа биэрэккэ туоруур кыаҕы биэрбитэ. Онон 1943 сыл алтынньы үс күнүн устатыгар өстөөх ахсаан өттүнэн баһыйар күүһүнэн артиллерия уонна авиация көмөтүнэн биһиги өрүһү туоруур подразделениеларбытыгар тоҕус төгүл хардары атааканы оҥорбута. Өстөөх стрелковай ротаны төгүрүйэр куттала суоһаабытыгар табаарыс Попов ытыалыы сытар сирин түргэнник уларытан автоматын уонна немецтэртэн былдьаан ылбыт ручной пулеметун илдьэ өстөөх хардары атааканы оҥорор пехотатынан ойоҕос өттүгэр киирбитэ уонна автомат ручной пулемет уотунан хардары атааканы төттөрү охсубута. Өстөөххө ыар сүтүктэри оҥорбута, өстөөх биэһонча саллааттарын уонна офицердарын өлөрбүтэ. Онон биһиги подразделениеларбыт Днепр өрүс уҥа биэрэгэр туоруулларыгар кыаҕы биэрбитэ. Полк командира полковник Рыбченко, дивизия командира генерал-майор Баринов алтынньы уон күнэ 1943 сыл. 1944 сыл тохсунньу 15 күнүгэр СССР Верховнай Советын Президиумун ыйааҕынан Федор Кузьмич Поповка Советскай Союз Геройун аата иҥэриллибитэ. Кулуупка дьон ыга мустубут, оҕонньоттор, эмээхситтэр элбэхтэр, эдэр кыргыттар наскылдьыстылар, оскуола оҕолоро омуннуран айманан киирэн кэллилэр. Чуумпуруҥ, биһиги колхуоспут Октябрь колхуос урукку биригэдьиирэ бэйэбит киһибит Федор Кузьмич Попов Советскай Союз Геройун аатын ылбытыгар аналлаах үөрүүлээх мунньаҕы аһыллыбытынан ааҕабын. Советскай Союз Геройа табаарыс Попов Федор Кузьмич туһунан кэпсииргэ тыл барар. Саала иһэ сахсырҕа көтөр тыаһа да иһиллиэн курдук уу чуумпу буолла. Дакылаатчыт тыллара истээччилэргэ кинилэр үөскэппит, кинилэр үүннэрбит, кинилэр тапталлаах уолларын санатта. Мас холбуйа кыбыныылаах оскуола оҕото, улахан дьон оскуолатын учуутала, үлэтин эрэ туһугар кыһалла сылдьар биригэдьиир, заем үбүн хомуйааччы, агитатор буолан уонна уонунан өстөөҕү самнарбыт харса суох герой-саллаат буолан Федор Попов манна баар курдук дьон хараҕар көстөн ааста. Эмээхситтэр уйан муҥутаан харахтарын уутун сотуннулар. Оҕобут эрэйдээх хайдах оннук харса суох буолаахтаабытай, дьонтон ордук уһулуччу туох да атына суох этэ. Саҥата суох аргыы сылдьан эрэ өйдүүбүт, үлэни таптыыра дэһэлинэр колхуостаахтар кэпсээн кэнниттэн ахтыһан барбыттара. Колхуоспут колхуоспутун оҕобут аатынан ааттыаҕыҥ, оҕобут аатынан танкаларда тутуоҕуҥ. Сурутуу барда, биэс тыһыынча тиийдэ биир санаанан куоластаан Октябрь колхоз аатын Герой Попов аатын аатынан уларыттылар. Үлэни, үлэни кытаатыаҕыҥ, оҕобут охсуспутун курдук геройдуу үлэлиэҕин диэн эрчимнээх тыллар иһилиннилэр. Ити күнтэн ыла Герой Попов аатынан холкуос дьонноро үлэни өссө күүһүрдэн тэтимнээхтик ыытарга саҥа уоҕунан, саҥа күүһүнэн күүрэн турбуттара. Биһиги Майаттан Мэлдьэхсинэн Маннайгы баатаранан Советскай Союз Геройа саха норуотун хорсун уола Федор Кузьмич Попов төрөөбүт уонна олорбут сиригэр иккис Баатара нэһилиэгэр Октябрь, билигин Герой Попов аатынан колхуоска тиийбиппит. Аара суолга колхуостарга көрсүтэлээбит дьоннорбут эдэрдэр даҕаны, кырдьаҕастар даҕаны киэн туттан туран Федор туһунан үөрэ-көтө сэһэргииллэрэ. Тиэрэ, суола үрэхтэр, оҥкучах алаастар, хараҥа сис тыалар, Федор хаампыт, Федор сылдьыбыт сирэ барыта кинини санаталлар. Бу саха ньургун уола, көҥүл иһин охсуһуу бухатыыра төрөөбүт дойдута. Герой Федор Попов икки убайа Петр, Егор Кузьмичтар колхуоска бастыҥ үлэһиттэр, кыра балта 16 саастаах Дьэбдьиэй эдьиийигэр Маайаҕа уонна күтүөтүгэр Семен Сергучевка комбайн колхоз председателэ олорон Бүтэйдээх толорута суох орто оскуолатын сэттис кылааһыгар үөрэнэр. Федор бэйэтин эрэ дьонноро кининэн киэн туттар буолбатахтар, советскай норуот, Советскай Союз бары омуктара кини курдук үтүө киһинэн киэн тутталлар. Биһиги Майа военкоматыттан Советскай Союз геройа Попов Федор Кузьмич геройдуу өлбүтүн туһунан биллэриини аахпыппыт. Түөрт муннуктаах уһун синньигэс үрүҥ кумааҕыга хомолтолоох ыар сурах бу курдук этиллибит этэ. Иккис Баатара нэһилиэгэр Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар Саха СССР-га төрөөбүт эһиги уолгут Попов Федор Кузьмич воинскай бирисээгэҕэ эрэллээхтик хорсун быһыыны уонна геройствоны көрдөрөн 1943 сыллаахха алтынньы уон күнүгэр социалистическай Ийэ дойду иһин охсуһууга өллө. Гомельскай уобалас Глушец сэлиэнньэтигэр көмүлүннэ. 45 тыһыынчаҕа 104 чаас штабын начаалынньыга майор Кира Кирайсатич 45 тыһыынчаҕа 104 чаас штабын начаалынньыгын учуоттааһыҥҥа көмөлөһөөччүтэ административнай сулууспа капитана Пинхасий. Ити ыарахан уонна абалаах сураҕа ким да итэҕэйиэн, кырдьыктаныан баҕарбатаҕа. Дьон эрэ барыта оҕобут тыыннаах буолуо дэһэллэрэ. Норуот олоҕор, норуот сүрэҕэр герой өрүү тыыннаах. Кини албан аата, суон сураҕа, кини олоҕо, үгүһү оҥорбут үтүө дьыалата, киһи кыайбатын кыайбыт хорсун быһыыта биһиги сүрэхпититтэн сүтүө суоҕа, биһиги санаабытыттан арахсыа суоҕа. Биһиги норуоппут геройствотын уонна хорсун быһыытын холобура Федор Попов албан аата Аҕа дойдуну көмүскүүр улууканнаах охсуһуу историятыгар көмүстээҕэр күндү чаҕылхай буукубанан суруллуо, кэнэҕэс төрүүр кэнчээри ыччакка кини ырыа буолан ылланыа, олоҥхо буолан туойуллуо, кинилэри хорсун суолга сирдиэ, үтүө быһыыга илдьиэ. Албан аат киниэхэ сэмэй уонна хорсун саха киһиэхэ. Герой норуоттан герой үөскүүр. Герой норуоттан герой үөскүүр. Герой өлбөт, өлбөт тыыннаах. Норуот баарын тухары кини өрүү баар.